Thika munabada lupa crore Samri gasumna marigi PMGSY Phase 3 ke Thabak local contractor Amatta Saruk Yaba Ngamdre Rural Development and Panchayati Raj ki Hangi Minister na program asi company ama anida paihanaba honabada engineer amadi official sintok sinjin tawbada lambi semgi thabak Amatta paikhatabani haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki President MLA Kaisa Meghachandra na nungang phongdokre amsung maral sikre ngasi Congress baban da pangtokpa pawgi mi phamamada Kaisa Meghachandra na makhatana hai khungangi lambi thong semna ba thadarpa center gi scheme asigi sen phamsing tender tawba ngamdaba tender tawba loishindaba khutsabi official amadi engineer sintok sinjin tawba asina lamdam asigi khungangi lambi kya phibam sokle mafam kya da lambi thong semidabadagi khongjang kya sanctionary Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana PMGSY gi makhada paikhatpa Rural Development Program Phase 3 asi lisingni tarama panda sanction tauba lupa crore samri ga sumna mari sangna kilometer lakh amaga lising kunmunga sangba khungangi lambi semga da scheme amani scheme asi lisingani kunmari April 10 da khaktabak tender tawgi ayaba thoki adumaina ngasi fawba tender asi loisin mangamdana leiri BJP gi hanagi double engine lenga amadi president's rule gi lenga asina tawriba thabak thorom asi karino haiba gyan tadre Athuba matamda miyam gi sako thorangi thadar pa senfam sing niyom sumna sejina daba lut tawna ba honari ba sida mari lena ba singna akan minyang sangbagi matam yaure haiki Manipur ki lambi thongi phibam si miyam na su hena khangnare aduki matik yam thing sue sarkar asina central gi scheme jing amata paikhatpa ngamdre maroina PMGSY Phase 3 si Manipur da paikhatkadaba program sing si 2019 da 404 crore amasung atopa portion amada 205 crore sanction tawraga lei 2019 da sanction tawba PMGSY Phase 3 je masi BJP gi lengak palingai taki hauraga masi gi hujiki president rule leibasi bawuda tender tawba ngamdre parja gi complaint president rule su leire president rule la phagadra haga tender bak tawba ngamdre adegi chief engineer nama sindok sinjin tawi high court amuk chale contractor sina high court amuk chale si high court san na ba lengak lingi braiwa 2019 digi la ko tender bak taw ngamdri je masi sarkar se koi kari asa taw gi dage ha violence ki awaba adegi tongan ba micham parja gi awaba displaced people gi awaba da lambi thongi awaba si ba sanction le ba paisa ji bak taw ngamda masi sarkar si bo kari karam ba sarkar no haibase Manipur Pradesh Congress Committee hangi eba